84 বছর umoro jelo thangnani nangkha 34 বছর swkang samung hamya tangmani yagulo 34 বছরনি yagulo tabuk bini bumungui kesok paikha tei o kesok hingka hingke sara jibon jelo ma tongnai belai kheno wanajaknai o 34 বছরনি umor jakra borok bo sak sak porjonto himui manya kwrwngsani simi tei kwrwngsao thangui himui tongui manya bono himna hingka hingke yaksi yagra babaini bwkhangno romui himrinani nango himnani hingke bini sahara tongnani nango khoroknoi yakheba khoroktam haipano subo himui manyarok wngui thango hingke belai kheno wanajaknai kok social media o kasaui phaikha obo kahai bura rokno khe abar thwitwtwi se obo kahai saja kotor kotor riui tongo abar tabuk romphrejakmani kwbangma atyachar khlaijakmani saiman tongo phiaba borokno hingka hingke rombui manya eba kheba romya borokni bagui hingke ba kanon kwrui de obo kahai kwbangma no lokorok comments kaham hamya khlainai rok bo kwbangma no nugui mankha borokni bagui kheba kanon kwrui de je sikla umor soksugia rokno romphreimani tei kwbangma no samung hamya tangnai rokni bagui hingka hingke kanon kwrui borokni bagui hingke mokol khapungchak anda kanon hima hai borokni bagui hingke blindfold abar obo kahai thwitwtwi 84 বছর bo sak sak porjonto himui manya boni bagui hingkele o kanon je anda kanon blindfold khlaijak boni bagui hingkele mokol nukha boni bagui hingkele jelo sara jibon tongnai abo kahai se mansio belai kheno wanajaknai abo kahai kanon rokno tamo sanai kuno phano se sanani kwrui kwbangma crime kotor khaijak abo kahai borok rok haino khuleyam berai tongo borokno hingke obo kahai sajarok riui manyako tabuk phano borok haino awargati khlai tongo obo kahai tongmung rokno twiwi phiaba boni bagui hingka hingke belai kheno wanajaknai thwitwtwi kalo se jelo tongnani nangnai tabuk je thwiyasak jora buhuro thwino dini de thwino kuna de thwino mas kaisa pore de thwino sapta kaisa pore de thwino obo kun phano sure kwrui baksa hingka hingke 60 years rogorono kasugui manya thwi thango baksa hingka hingke boroni 60 বছর 50 বছর 55 বছর na langka bura wngui paio 60 বছর kono amsuk porjonto se thangui manya naidi bo hingka hingke bwsuk se bura rajak o bura rajago jelo bo tamo khlai tongnai tabuk hingke o burani sahara sinango bini logio khoroksa tongnani boni bwslaya kheba bwsajuk ba hamjuk abo kahai phiaba bo abo kahai jorao se tabuk jelo thangnani nangsio hingke norok obo nungmani yaklo oborokno tui tamo sanani muchungnai comment section o thangui comment khlai sadi bono obo kahai saja kotor rimani chama de klai na saya de klai jesuk bo crime kotor khai bo ajora se saja manliya 34 বছর swkang tabuk riwile tamo chama de klai kha tangkhe ba belai kheno saya abo kahai kanon rokni system